daamid ja härrad, poistirukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka, Tom. Tere. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 276. Teeme seda. Täna saates räägime uutest konsoolidest jätkuvalt. Jälle, jah. PlayStation 5, Xbox Series X. Jagame teiega enda Mafia 1 Definitive Editioni muljeid ja räägime sellest, et Dr. Disrespect lõpuks tegi suu lahti. No nii. Ja mis sealt välja tuli. Midagi. Ja kõik muud. Sooja õhku. Sooja õhku, nii või naa. Aga liigume vaikselt kommentaaride juurde. No. Eelmise saatel YouTube, see tõenäoliselt üks mul lemmik asi oli... M&M mingi siuke kasutaja jättis kommentaari huvitav kuulata neli pöialt ja siis all selle all oli veel omakorda link nende videole, kus nad BMW E36 drifti auto loos Michael Motorsport oli selle pealgiri. Mm-hmm. Ehk siis kes tahab endale drifti autot võita, siis võite. Saab seal. Selle nagu autot loosisid välja. Ja päriselt loosivad autot välja ja. Drifti autot. Drifti autot ja nad seal videos peenestavad seda päris korralikult. Ja siis keegi saab selle nende vana auto endale. Mhm. Peedistatud auto. Peedistatud auto, jah. Aga no mine sa tea, siis sa tead vähemalt, et see on sisse sõidetud. sa oled väga positiivselt meelestatud. No, ja. Kas sulle ei meeldigi drifti autod? ei meeldi, väga meeldivad. Kas sa kõik kõik driftimas? Ja, iga päev. Iga päev. Kus kohas? Koduaias. Koduaias driftimas? Ma mõtlesin, et ta laua taga. Mis asja? Arvuti mängudes, noh. Okay. Automängud. Ma saa vaadata, kui see prill ees ja lased tõesti võõra näoga. Pää prillid ette. Pole kaasa siin. Anna andeks. Lihtsalt see kommentaar tõi meeld ühe säutsu tuttav pani Twitterisse. Jutumärkides, ma olen elukutseline autojuht, üldse suur auto inimene. Jutumärkid lõpevad ja siis tuleb mulle lilla E36 Cabrioga järgi. see oli naljakas. Oli tõesti, jah. Facebookis Olari kirjutas meile, et üks kemoteraapia, sulgudes vähemalt sama raske tundus olevat küll, teemadest võiks olla Nolan Baker, nende häälega mängija tegelasi võiks ikka mõnda teada. Võiks küll, jah. No kahta või kindlasti teha. Jah. Yeah. kolme tean isegi, Bakeriga vähemalt. No nii, hakkab tulema. Tead, et ta tegi ka Mass Effectis. Tegi küll, jah. Ühes Mass Effectis ta tegi ka lihul, jah. Minust on isegi seda mängida. Oled sa mängima hakkan neid või? Ei ole. No, enne nad rääkisime. Jah. Käime siin kohti. Tähtsam mäng tuli vahele. Kui me täna ka kaotame sellepärast, et Mass Effecti tüüpe ei tea. Mängimata. Mass Effecti ei mängimata. Pohu, et sa oled nad kõik kolm läbi mänginud või ei ole. Neli. Ei, Andromedat me läbi mänginud. Ei ole mänginud või? Ei, ma jätsin pooleli. Ma jätnud. Õigemini tegelikult ma mängisin seda paar tundi, nii palju kui see kuradi EA Access lubas ja siis mõtlesin, et ma rohkem nagu... Ja sa 36 tundi mängisid täis või? Ei. Siis sa ei saaks koori anda metasse. Jumal, see on poogen. nii. Ja Discordis kõige aktiivsem rahvas, hästi tore jälle. XT kirjutas Johnny Klebits või mis iganes ta oli, oli GTA 4 ühe DLC peategelane, teiega küll mälu mängule ei läheks. Ma loodan, et ta kõiki teisi nimesed teadis, hä? Miks ta minuga ei läheks, ma ei saa aru? Ma ei tea. Ma ei teadsin kõiki vastuseid. ma eeldan, et ta pidas silmas siis mind jälle nüüd. Võibolla. GTA on siuke mäng, mida nagu ei viitsi enam nagu. Mm-hmm. Et selles suhtes, et 12 aastasen tatina sai need oksendamisine mängitud ja viiendat nagu enam ei jaksa. Nõnda on. Lauri lisas või noh, kommenteeris meie teadmisi öeldes irooniline, jah, ma pole GTA 5 mänginud, nii et oleks teadnud vaid kolme peategelast ja kõiki GTA 4 tegelasi, kes kameosid, nii et Johnny ja Patrick, aga viimane vist oli siis mingis kõrval missioonis. Ralli 007 kirjutas, nende või vähemalt ühe Call of Duty küsimuste asemel oleks võinud olla nimeta Mass Effect tegelasi või midagi. PS Mass Effect Andromeda on hea mäng. Mm-hmm. Nii, et me ootame kuni selle läbi mängida ja siis... Jah, yeah. Mass Effect eri episood, kus me jagame muljeid mängust ja, ja teeme kemoturniiri Mass Effecti teemalise. Oota, ma vaatan, kui palju nende läbimiseks aega läheb. Võtab aega. Mm-hmm.
mis ta oli, How Long To Beat või? How Long To Beat on selle veebile aadress, jah. Hirundo kirjutas, proovisin ära Steni soovitatud Devolverland Expo, tõepoolest suurepärane idee teha tasuta mängu oma uute mängude tutvustamiseks, arvan, et seda järgivad tulevikus nüüd ka mitmed teised stuudiod. See on päris huvitav, kas kellegil on piisavalt noh, mune, et sellest asja ette võtta nagu, Devolver Digitalil on nagu teissugused võtted. Ma arvan ka, võrreldes traditsiooniliste stutsidega. Võibolla EA teeb midagi sellist, et muidu näed seda uute mängude tutvustust kõradi kodulehe YouTube linki, aga kui tahad näed sellises stiilis, siis pead juurde maksama. Ja Q-Spy kirjutas, Devolver Digital on üks meelde jäävamaid ja kihvtimaid tegijaid turul, nende esitlused on tase oma ette, sellega saab ainult nõus olla. See on tõesti tõene. No jah. Võt. Ja, aitäh. Aga kuna me kommentaarid oleme nüüd seks läbi käinud, neid võite jätta iga saatel, kus iganes te selle leiate, Spotify ei saa kommentaari jätta miski pärast. Kirjutage meile Facebooki, SoundCloudi, YouTubei, podcast@level1.ee aadressile. Kohe vaatame, kas siin on vahepeal midagi tekinud enne, kui ma tõmban siia joone alla. Ja Discordis nagu hästi paljud inimesed nüüdseks juba iga nädalaselt, mida on hea tõdeda, mida on ossa juudus. Siin on spämmi või? Siin on väga palju asju tulnud, jah. Lisaks nagu siis mingi Riot Gamesi pressi asjadel on siin Machining Parts Mold Ray-Ban keegi kirjutanud Champure. Ray-Ban võiks meid sponsida küll, siis ma saaks uued prillid omale. Dear friends, we have plenty of apricot rose, goji fruit, enzyme jam puree. Suure pärane. Puree, okei. Ma siin näen, et Martin on kirjutanud PlayStation 5 ja Xbox Series X hindadest. Nii. Kus kohas? Info peale. Veebmeil. Aa. Veebi... Jesus Kristus, meili aadressile, mida me aurun. Tervist poisid, teie saade on Tim ja stuudio on Litt. Ise elan Soomes, olen googeldanud palju uute konsoolide kohta, aga hinda ei kuskil. Nüüd aga puht juhuslikult leidsin, et Soomes tuleb müüki 899 eurtsi kuni 990 eurot nii PlayStation 5 kui Xbox Series X. Mõtlesin, et midagi valesti ja panin sisse Soome hinnavaatlusesse PS5 ja Xbox Series X ja näe imet, 4-5 suurt tehnikapaketti ongi panud hinnaks 899 kuni 999 mõlemal konsoolil ja algirjed tuleb 2020. aastal. Need on placeholderid, jah. Tõenäoliselt on placeholderid, jah. Vaadates neid hindusi, ei teagi kohe, kas panna 500 juurde, ostaks vähe järsema PC või ostagi ühe kilo eest konsool, mis tundub veits ulme. See vaikus selle hinna umbes tundub loogiline, kui sellised hinnad on konsoolidel või mis on teie mõtted ja hinnangud. See tundub jah placeholder, aga eks kindlasti nad... Kindlasti ei tule nad sellise hinnaga. Eks nad kallid tulevad siiski, üldises mõttes. Ei tea. See on selline nii hall, no vaatame, point on lihtsalt selles, et kui sa tahad praeguses olukorras enda konsooli müüa, sa ei saa küsida 599 või 699 selle konsooli eest. Sa pead laskma selle hinna piisavalt alla, et ta nagu ei oleks nüüd mingi üliodav, aga samas ei oleks ka selline, et tõmbab inimestel perse lõhki. Sa saad küsida. No, ei, sa saad, aga keegi ei osta sul lihtsalt. Inimest ostavad tegelikult. Ei, ma arvan, et tegelikult aga üleüldiselt nagu okay, võibolla mitte PlayStationile strateegia, no see ilm räägime Microsofti uudistes ka, et nii ehk naa on neil oluline, et saada konsool võimalikult odava sisenemisinnaga tuppa inimesele ja sealt hakata võtma siis igasuguste subscriptionite pealt. No, arvast eelmine aasta oli palju, üle 4 miljoni Game Passi subscriberi nagu enne, mis ta on oota, palju? Üle 4 miljoni. Okei, see on ja, päris ja nagu sa võtad, see on kuus enne üle 4 miljoni, mis ta on mingi 10 taala enne kuu, ehk 40 milli kuu, et nagu selles mõttes siis no, see on aru saadavalt enne. No see ei ole puhas tulu, ma arvan. Enne, see on käive ja loomulikult, aga ega nad müüvad ikkagi, noh, selles mõttes piisi pöörise ettevõtted tegelevadki käibega, mitte nagu profiti jälgimisega enne. Just. Sa müüd odavalt konsooli ja siis lased paar nädalat oodata ja siis lased konsooli lukku ja selle, et sa lahti lukustada, siis pead maksma. Näiteks Xboxiga oli üks teooria oli siis see, et vaata, sa saad osta selle Series X-i odavalt,
aga see expansion kaart, mis sinna läheb, vaata, ta tuleb ju terase SSD-ga, aga noh, palju sa sinna tera peale neid mänge ikka saad panna? Kolm. No, kaks-kolm, ma arvan, uusi. Paned Fortnite'i, Warzone'i ja siis uue Halo. Jah, aga et see sandiski nüüd see expansion kaart, ilmselt tuleb siuke paarisotine lõbu. Neil nii või naa loogiline, et nad ei saa nagu nii kõrget hindadega minna, et nad nüüd löövad selle turu täiesti sassi. Sa leid kõik comfort zone'i kõik sassi praegu. No, aga okay. Siit lõgu. Jah, väesõnaga see, ma arvan, et kõige mõistlikum on ära oodata. Kui hinnad välja tulevad? 4 kuud on aega, umbes. Mis meil, noh, Microsofti üritusel vist öeldi täna ära, et, et ainult mängud on? Ainult mängud ja võib olla siis augustis äkki mingil, mis neil on, jälle mingi Inside Xbox või see, siis äkki seal tuleb. Võib olla, võib olla. Aga noh, ma oleks just üllatanud, kui nad erinevate hindadega kategooriliselt tulevad, et üks on 100 € kallim kui teine. Vabalt. No see on nagu see kuriti... plaadiluge versus ilmaplaadiluge fakt on see, et nagu see oleks narr kuidagi mingi väga väikse vahega seda müüa. Ei, ma mõtlen selles mõttes, et nagu sama tüüpi konsooli PlayStation ja Microsoft ja okay, selles mõttes see et nüüd ma ei tea, PS on 100-150 € kallim aga seal, selles mõttes seal tegelikult Microsoft saaks seda endale lubada, kui nad teevad seda subscriptioni tugevamaks kogu aeg enne et just nagu Game Passi ühildavisega siis selle kõrredi Goldiga ja tõstavad seda enda ja saad konsooli odavalt meie, hästi lihtne et sa saad hunniku mänge mis tuli launchil, mis iganes, enne saad selle Game Passi sul on see Gold selle Game Passi hinna sees tõstavad Game Passi enda, konsooli saad selle võrra odavalt meie, sest nii sul iga kuu plekitakse ja noh, Playcar võib siis vana arvatavasti nagu minu silmis jääks siis vana mudeli juurde, sest neil nagu seda Game Passi analoogi väga ei ole mingisugust. No, PS Now on. Jaa, aga nad ei kasuta seda väga. See on jätkuvalt asi, mis on nagu nii alahinnatud, mida nad võiks müüa, sest seal, kui sa saad nagu isegi arvuti peal läbi streamimise appi, saad eksklusiiv mänge mängida seal. Nagu, see on müügi argument. Ei, loomulikult on nagu paljudel kasutajad. Tea. Selles suhtes, et palju see kuu makse seal oli ka vist mingi 15 € kuus. Jah, pole nagu aprili seisuga on PlayStation 2,2 miljonit aktiivset kasutajat ja 10 taala kuu. 10 taala kuu, noh, see on siis 8 eurot midagi. Vits vähe on, kui aus olla. Jah, no sest nad ei... Ei, ma arvan, et ta on selles mõttes, et ta on Euroopas on tõelis 10 € kuu, et nad ei muuda seda väga. Cool. Selge, pärast... Vabandust, väike veel täpsustus, et Xbox Game Pass sai nüüd aasta alguses üle 10 miljoni subscriberi on praegu juba Game Passil. Not bad. Ja see on siis arvuti ja Xboxi omanikud ilmselt kokku, ma arvan. Props. Cool. Selge, räägime sellest natuke hiljem, natuke rohkem. Räägime vahepeal mängudest, mida me mänginud oleme alle, on liitunud selle... kummitusega. Okei. Näe, samuraide klanniga võib-olla pigem siis rohkem, selleks on kummitusega on väga, väga veider viis, kuidas seda kirjeldada. Pigem mõtlesin, et selle pika nimistuga inimestest, kes mängivad Ghost of Tsushimat. Jah. Kuidas see muljed on? Ma ütlen ausalt, et ma sisenesin sellesse mängu täiesti nagu mitte mingite lootustega, aga see mäng nagu ühtan kiirelt tõestas seda, et ta on päris äge on. Et nagu sa vaata ütlesid ka, et ta oleks mõjunud võib-olla aastal 2014-15 paremini, jah, sellega ma olen nõus, aga samas on ta nagu, kuidas ma ütlen siis, nagu peale Last of Us 2 on ta siuke nagu hea vahepala nagu eksklusiivi mõttes. Et on siuke hea rohulik, tundub, et on vist suht lühikene mäng, vähemalt How Long to Beat ütles, et vist mingi 17 tundi kogu loo osa. No see jää, kui sa lihtsalt selle põhiloo läbi mütted. Aga noh, ma arvan, et see ilmselt mul võtab kauem aega, sest seal ikkagi on ju, need vahed on selle iga loo missiooni vahel ja siis see ala, mis seal on, et siis on mingid küsimärgid ja side questid ja asjad, et mul nagu põhimõtteliselt enamus aega on nagu praegu sinna alla läinud. Et nii-öelda siis põhilugu ma vist, ma ei tea, mõned missioonid olen jõudnud teha. Pigem on kõik kõrval missioonide jaoks läinud.
aga ei, väga ilus näeb välja. Ma olin nagu tõsiselt üllatunud, kui nagu nii ilus. Lihtsalt see pilt oli vahepeal nagu nii tera, et pisar tekis silmad. Nagu päriselt ka saab nii ilus üks. Oja, mu silmad. Oja, mu silmad, jah. Pisa, või pea vastu. Sellepärast polegi prille ees. Et prilliklaasid läksid katki. Selged pildid. Kuidas sulle see võitlus tundub? Võitluse osas ma tunnen kõige rohkem puudus seda, et sa ei saa vahenlast nagu lokkida. Jaa, täpselt. Mm-hmm. Mul oli sama probleem. See on nagu nii fucking tüütu, lihtsalt sul tuleb nagu kamp, sa tahad ühte venda ette võtta, aga siis nagu sa lihtsalt lõpuks oledki see, et sa peksad kõiki seal. Mm-hmm. Et see on siuke, nagu Ragnar ütleb, wonky ass shit. Et see on nagu ainukene see nagu asi, mis mulle seal ei meeldi. Et nende kontrollidega ma muidu isenest arjusin nüüd lõpuks ära, et kõik need stiilide vahetused ja enam hobust ka ei peksa. Või noh, tähendab eile veel päev enne saavastus. See lihtsalt natuke teed väikse pausi jätad sisse ja siis juba lähed julgelt tagasi hobust udjama seal enda mõõgaga. Ja no muidugi selles suhtes see nii-öelda võitlustiilide vahetamine keset võitlust on kohati nagu mõtlen veits tobe, aga samas selle, no mul on praegu kaks tükki lahti, et selle teise võitlustiiliga samas sa saad kõik nagu need vaenlased ikkagi maha võtta. Et ei ole ainult see, et no kuna see on mõeldud nii-öelda kilbiga võitlejate vastu peamiselt, aga sa saad ikkagi kõik teised ka maha võtta. Aga ei, selles suhtes väga siuke mõnus mäng on, et soovitan kindlasti mängida. No ta ongi, täpselt sama, ongi siuke hea lihtne. Ei pea väga palju mõtlema ja... Jah, narratiiv on siuke nagu sa ütlesid ka suhteliselt, sa näed juba kõik ette ära. Ja... Aga ei, ta on ikkagi nagu tore. Kas sulle mõjus emotsionaalselt see moment, kui Jin pidi esimese vaenlase salaja maha võtma ja siis ta nagu samal ajal, kui ta oli selle noa, juba vennale kõrri lükkanud, meenutas lapsepõlve ja kuidas onu ikka riidles temaga, et ta ei ole piisavalt nagu auväärt võitle. Ma ei tea, nagu ma mõtlesin, et nagu kui seda vaheklipp tuli, siis ma mõtlesin, et nagu kas seda on vaja. Üks asi veel, mis see mäng teeb mängija kahjuks on see, et kui sa surma saad, siis see nagu mäng lihtsalt räigelt mõnitab sind veel selle eest, et sa nagu surma said ja sa vaatadki mingi ala minut aega seda, kuidas esiteks sa seal nagu veel vaevled ja siis lõpuks tuleb see tüüp niimoodi rahulikult sinu juurde, lööb sulle mõga lihtsalt läbi. No aga sa teed ise ka seda. Mina ei võtnud seda kui mõnitamisel lihtsalt, et see selline oligi reaalses lihtsalt. Plus nagu selle, kui sa arendad ühte mingit teatud arengupuud seal nendest sadadest, mida seal mängus on, siis see nii-öelda ootaeg ei mitte ei vähen, aga see on nagu, sa saad seda nii-öelda kasutades neid kuriti rõngaid seal elureba peal, kui sa kasutad neid, siis sa saad nagu selle staadiumistele välja, et sa tõused püsti. See on selle jaoks. Okei, okay, sest mul on, praegu on mul vist 500 muumukes sellel, et mul olid need kõik täis, ma sain suurema, siis ma, või noh, see nii-öelda oli seal juba köhis ja siis valitsin seda alla noolt, aga ta ei teinud midagi. No, et ilmselt siis ongi mingi skill. Kunagi tuleb, jah, kui sa lahti lukustad selle. Okei, okay, see on tore teada. Võt. Rääkides avatud maailmaga mängudest, Tom, sa oled Ubisofti lainel. Mis sa mängisid? Võtta, räägi kohe. Ei tegelikult ma avastan. Kirja see mikker nüüd otseks. Oli otsane. Ei, sa olid kuskil külje peal. Miks sa seti mu mikri kohe? Sellepärast, et sa olid vaikne. Ma seletan. Ja siis avastasin sellise asja nagu wiimote.com-i mine nädala enne. Ja siis mul tuli Reme Jumala kompleks peale, siis seal on mingi nagu mängud reid, no mida kunagi ei, konsoolide peale ei ole olnud, ei, no päris ägevised asjad. Ja siis ma avastasin, et päris äge on Jumala olla kõikides mängudes, ja siis ma haksin järjest mingi avatud maailmaga mängima mingi remedate cheatidega. Väike tärniga, et ma olen need enne mängud ikkagi päriselt ka läbi teinud konsoolide peale. Ja,
ja siis mul oli jah jumal kompleks Far Cry 5 ja Watch Dogs 2 ja Assassin's Creed Black Flagis ja aga alguses paned selle Assassin's Creed Black Flagis nii kui nagu laeva selle moodimise saad lahti enne või nagu ehitamise siis paned kõik põhja ja siis kõik missioonid on lihtsalt mingi pauguga tulistad kõik ja käin seilad nagu vana jumal ringi jumal tüünen Black Flag on hea mäng on väga hea mäng ja siis mängisin ka vahelduseks NBA 2K20 Milline vaheldus? On see on nagu nagu öeldud, nagu öeldud alates aastast 2013 seda mängides. Palette cleanser. Ei midagi uut ühesõnaga. Ma ise panin vahelduseks PlayStation VR-i tööle. Beat Saberit mängisin, see oli väga hea. Jätkuvalt on siuke mõnus fun asi, milles sa kiirelt sisse elada. Ja siis mängisin seda Iron Man VR-it lõpuks ometi. See on, ma ei tea, mingi juba... Millal see ilmus? Mai kuus vist või? Ei, see on juunis tuli millalgi. Ja oli äkki juuni alguses siis. Igatest hästi pikalt on mu kettel olnud ja siis mõtlesin, et... Aga sul oli see, et sul ei olnud kaamerat. Mul olnud kaamerat ja ma lõpuks panin ta tööle ja siis mõtlesin, et vau, ei olnud kolmas juuli hoopis, mida hekki. Just. Igatahes mõtlesin, et vau, see on täpselt samasugun nagu kõik teised VR-mängud. Kore ei nagu seedi, ma vaatasin silma nurgast, et Tom vaatas seda mängu, siis ütled, et nagu iga teine VR-i mängis, siuke nagu jooksis raudmehena tundma või? Ei, väga ei ole nagu, see alguses on korra, et oh jes, saab lennata on ja siis pead nende kuridi pultidega möllama, et suunama ette taha ja kuhu iganes veel on ja aga siis teed selle kiirelt ära ja siis sa saad aru, et veits nagu tüüt on seda asja juhtida ma mingi mitu korda kuridi lennates pidin nagu pea kuskile 180 graadi viskama, see oli nagu jumala imelik oled, jumala kuridi viltu ja siis nagu, aga samas kaamera vaata, sa lendad kogu aeg otse ja siis nagu ise oled füüsiliselt niimoodi aga see pilk on kogu aeg visuaalselt oled kogu aeg otse Järgmine kord palun ainsel filmida seda, kas sa mängid. Palun. Ja siis palun. Osadest... Seal oli mingid suht alguses käid seal Toni mõisas ringi ja siis sul väga ei ole midagi millegagi interakteerud. Et võt, kui Batmani alguses oli see, et oh, siin on saad klaverit mängida, siin on kuriti, ma ei tea, mingid asju, mingid mõistatusi lahendada. Mida iganes veel, siis seal on see, et võta prillid, näe vaata, siin on mingi ajakiri, siin on veel üks ajakiri, siin on veel üks ajakiri. Need on hästi igavad asjad, siin pole mõtet üldse isegi vaadata. Siis lähed klaveri juurde, näe vaata, siin mängib muusika, sa ei saa siin enam midagi teha, mine minema. Et that's about it. Ja siis mingi võitlusseksioonid on jah, et mingi võitlusseksioonid mingi geneerilised robotid lendavad ja tulistavad sind ja siis sa tulistad ja lendad vastu No ütleme niimoodi, et ta vist see mängu enda hind on mingi siuke 40 või? Jah, võibolla Ta tundub siuke pigem level 1 kategooria 20 mäng 40 taale Kümpsi võibolla aga jah Näeb välja nagu siuke tavaline. No nii palju kui ma ise olen jõudnud siis enda VR-iga neid nii-öelda first person shootereid või asju mängida, siis ma olen nagu aru saanud, et VR-is need shooterid nagu kuidagi ei toimi. Again, wonky as shit. Et no arvuti peal nii palju kui ma olen... Ma ei mäleta, mis see shooter oli ühe sõnaga, seal mängisin ka, seal nagu toimis see, et kuna sul on ju majakad igas nurgas, et see tracking on nagu parem, aga ikkagi see on siuke nagu klanki ja ma ei tea. Wonky as shit. Wonky as shit. Ei tea, see on, saaks olla parem. Aga mis õnneks on parem on Paper Mario The Origami King, mis on... mis ilmus täpselt samal päeval kui Ghost of Tsushima. Nintendo Switch Exclusive... Ma ei tea, mis kategoorias seda pannud on mingi seiklusmäng, ta on mõistatusmäng. No, ta ei ole nagu sõike traditsioonil Mario mäng. See tundus esimese, kui täiega mingi, siis kui ta enam välja tuli, siis ma vaatasin nagu, mõke see välja näeb või pärast, sest ma üldiselt nagu Nintendo mänge ei ole mänginud. Ja see tundus nagu esimene, mis nagu nägi nii äga välja, et võibolla tahaks mängida. Ta on fun. See on hästi nagu sõike lustakalt kirjutatud, sõike lihtne asi. Samas need võitlused, mis on siis... selle mõistatuselemendiga, et need pakuvad piisavalt pinget, aegalt läheb ikka pekki, nagu see ei saa kõige lihtsamates konsessioonidest aru. Ehk siis sa oled põhimõtteliselt, mis on kuridi noole laua peal, sa oled keskel
ja siis vaenlased on erinevates lahtrites sul, kas tuleb nagu järjest või siis nad on nagu nelja kaupa või nad peaksid olema kas nagu ühe pika rivina või siis nelja kaupa kaks ja kaks, et siis sa saad nagu neid lihtsalt maha võtta mm-hmm. sul on mingi hüppan neile pähe või siis virutad haamriga ja enne kui sa saad seda teha, siis nad ongi nagu hüppavad enda esialgsetest lahtritest ära ja siis pead need tagasi niimoodi panema ja siis kas keeredki nagu neid rõngaid niimoodi päripäeva vastupäeva või siis tõmbad nagu terve rea edasi tagasi ja siis see vahel läheb nagu päris pingeliseks aga samast on nagu fun plus seal on see klassikaline kuidas ma ütlen okei okay. Nägin Tomil lihtsalt mingi lihaküpsemis reklaami YouTube'is. What the fuck? Lihaküpsemis reklaami. Jam. Jam, jam. See oli jam, jääd. Jam. Mm. See on see ühesõnaga klassikaline see dopamiini laks, et sul on vaja keskkondades leida üles peidetud toude, kes on siis nagu kuskil puu otsas või kivi all või mis iganes muudes saladuslikes kohtades ja origaami lindudeks ja haffideks ja koerteks ja milleks teiseks muuks veel muudetud. Et siis okay. seal on nagu täpselt samamoodi, nagu lasime selle Pokemon Swordi DLC video välja, uh-huh. seal on nagu, et sa otsid üles mingi 151 Pokemoni uh-huh. ja siis näed Tigletit ja et ainus asi, mis sa näed on nagu need kuridi võrsed, mille nad peast välja okei okay. Mm-hmm. Mõtlen ausalt, et ma ei ole ise mitte ühtegi origaami või see mitte origaami ühtegi origaamit pole kunagi teinud no seda nii kui nii, aga Paper Mariot ei ole mänginud, et ta on alati tundunud mulle siuke noh, mõtlen ausalt, et ma nagu isegi tavalist Mariot nagu palavalt ei armasta, aga mm-hmm. on nagu oh my god, ei, aga head mängud on aga... Allan vihkab Mariot? Ei vihka Ma ütlen, et... Fuck Ubisoft, Petris. Fuck Mario. Mine päris. See on Allani elu. Ja. Ei, lihtsalt selles suhtes, et mulle pakub Zelda rohkem huvi kui Mario. Aga mm-hmm. lihtsalt jah, et see Paper Mario on nagu... kõige vähem siuke nagu mäng on, mis nagu kutsuks mängima. Mm-hmm. See tundub nagu nii imelik minu jaoks. Mulle just meeldis sellepärast, et on imelik. Mm. Jaa. Võib-olla siis oled ka imelik. Seda nii kui nii. Vaatan siin mingi kõrdi liha grillimise õpetus. Põhiline on see, et vaatan Tom mingi, näen teksti Paper Mario origami king, kes mingi liha küpseb grilli peale. Paper Mario. Jah. Meet your ass fuck. Päris jah. Taks tõesti lihi. Ja me teeme pärast. The origami kingi üleüldine stiil on see, et, no, et suur osa maailmast on paperist ja origaamist eelkõige tehtud. Mm-hmm. Ja siis võib-olla üldises pildis on see paperi stiil natukene ära leierdatud Nintendo poolt. No, Yoshi's Crafted World mm-hmm. oli ja enne seda oli ka mingi Kirby mäng äkki või? Mis isegi ei ole päris kindel. Aga igal siis nad on nagu mingis sellises stiilis on nagu juba teinud ja siis mõtled, et okay, võib-olla nagu tõmmaks natuke tagasi sellega. Kuigi siin on see kõige loogilisem, see paperi, mm-hmm. paperi majandus nii-öelda. Aga muidu hästi, hästi tore asi. Hästi tore. Fun. Soovitan. Kel switch vähegi on. Vot. Sellised olid mängud sel nädalal enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee seal toimus eelmise nädala jooksul, terve nädala jooksul Nintendo nädal. Sinna jõudsid erinevad artiklid, videod ja sotsiaalmeedias jõudsid erinevad faktid. Uh-huh. Võite kõiki neid jätkuvalt üles otsida. YouTube'is on siis 7 videot vähemalt leitud, mis on suhteliselt värsked. Ja juhuslikult nagu nädalas 7 päeva. Ja milline kokkusud. Tegelikult on isegi kanalil 8 videot, kui sa podcastiga sinna arvestad. See ka siis on... ärge arvestage seda palun, jah. See ei olnud Nintendo teemaline. Aga märkimisväärsematest asjadest, mida me eelmisel nädalal veel ei maininud, sellepärast, et siis nad ei olnud ilmunud, on see, kuidas me Chaucerga mängime Super Mario 64, uh-huh. Pokemon Swordi DLC-d, mida me just mainisin, ja siis vaatame, mis ta magamistoas toimub. Mm. Uh-huh. See, lõpuks tulid vihje, see on Nintendo teemaline. Okei. Oh, okay. mm-hmm. Ja kõik on väga viisakas, ei ole 18 plus materjal. Ja, kõik on väga viisakas. Tal ei ole ühtegi Nintendo teemalist seks nukku. Mm-hmm. Vähemalt me ei tea, et oleks.
Vähemalt neid ei näidatud. Vähemalt neid ei näidatud, jah. Ja salvestasime ära ka tegelikult The Last of Us 2 spoilercasti, sellega läheb veel natuke aega, sellepärast, et ma üritasin seda mitu päeva renderda, aga ükski minu arvuti ei tahtnud minuga koostud teha. Töövahendid ei toimi. Töövahendid ei toiminud tol hetkel. Aga me võime selle, jah. Äkki tulevikus toimuvad. Tulevikus toimuvad, jah. Millalgi, ütleme, nädala jooksul. Sõnaga ma saan aru, et isegi teine kord, kui sa uuesti renderdama paint, siis ta ei tööda. Ei, see ei olnud teine kord. Või see no, oli juba, ma ei tea, mitmes kord. Ütleme siis teine kord, kui sa meile pildi saatsid. Jah, jah, jah. Ma olin tolleks hetkeks, oli nende koduarvutiga päris mitu korda seda proovinud ja siis see teine pilt oli mu tööarvutiga, mis ka ebaõnnestus lõppkokku võttes. Aga see selleks küll ta millalgi ikka jõuab, kui mitte videos, siis vähemalt audios see versioon töötab, see on juba ootamas. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, Grounded Steam'i ja Xbox One'i peale, nii-öelda Early Access versioonis, Destroy All Humans'i uuendatud või remastered versioon, Skater XL kõik võimalikele mängumasinatele, kõik need ilmuvad 28. juulil ja siis 30. jõuab meieni Fairy Tail, PC, PlayStationile ja Switchile, Yakuza Kiwami 2, Xbox One'ile ja Hellpoint taaskord kõik võimalikele mängumasinatele. See on tore, et jakused jätkuvalt ilmuvad ka Xboxil. Me elame tehnikaajastul. Tehnikaajastul ja sõprusajastul. Kõik saavad oma vahel läbi. Kas ikka saavad? Vähemalt hetkel. Hetkel veel. Hetkel veel. Kui uus generatsioon tuleb, siis ei saa jälle. ja rääkides uuest generatsioonist, Microsoft vahepeal siin tegi lükkeid nii-öelda. Kõigepealt vist oli see teema, et nad lõpetasid Xbox One X ja Digital Edition tootmise. Kõige lihtsam on vist öelda Xbox One Sad Edition. Sad. No. Kurva Xboxi. Jah. Ja siis Sad Edition on? All Digital Edition. S All Digital. Okay. Eks siis Sad. Sad Edition. Et praegu teab siis tootmises ainult One S. Jah. Mis on muidugi huvitav? Ma arvan, et ei kostatumine lihtsalt sellepärast. Jah, sest selle põhjendati vist ära. Sest nad saavad müüa seda Blu-ray mängijana lihtsalt. Jah. Õige. Ja seal oli vist see point ka, et kuna see xCloud tuleb ka One'i peale, ma sain aru, vähemalt keegi võib ümber väita, aga... Mis One'i peale? Xbox One'i peale. xCloud. Sa ei tea xCloudist midagi. Ei, ma tean küll, aga selles mõttes Xbox One'i peale. Jah, nagu rakendus ise. Okay. Et sa saad nagu One S-iga, saad põhimõtteliselt siis streamida neid uuemalt. Miks see ei peaks tulema? Aga mis see ju nagu, mis vahetsel on siis, mis konsool alles jäti? No, nagu tootmisesse. Kuidas see oma vahel seotud on? Ei, no lihtsalt on see, et kuna seda on odavam toota ja seda on odavam, noh, inimesed ostavad seda rohkem, et nad siis ei jää ilma sellest nii-öelda uutest mängudest ka hea kvaliteediga. See point oli, kuna One S annab sulle 4K selle väljundi. Okei. Jaa. See vend on kuskil arvuti maailmas juba nii ära kadunud, et konsoolid ei mängigi 4K. Ei, ma ei saanud sellest aru, et mis see nagu One S puutub sellest xCloudis. Nüüd sa selgitasid ära, et seda võetakse ka niipidi. Okei. See oli kui me küsimus, aitäh vastamast. No palun. Jah. Ja siis viimane nii-öelda uuendus pommuudis Microsofti poolt on see, et nad hästi vaikselt lõpetasid Xbox Live Goldi aastaajase selle tellimuse müümist. Või müümis ära. Just. Ja, küsin ausalt, mida... et kui palju stend näiteks sina sellest puudust tunned, et millal sina viimati üldse Live Goldi eraldi ossid? Ma ei mäleta. Ma kunagi ossin ta aastase selle ära, siis see lõppes ära, siis ma ossin kuuajase ja unustasin subscriptioni peale. Unustasin subscriptioni peale ja see on kõigil nii. Ja siis me oleme praeguses tänases hetkes. Mul oli... Siis uuendasin selle Ultimate peale. Ja mul oli sama, et siis kui see eelmise aasta vist üritusele oli see, kui nad selle Ultimate välja kuulutasid või millal see... Eelmine E3 võibolla tõesti. Ja et ühe sõnaga, kui see upgrade tuli, siis ma tegin lihtsalt selle ära ja nüüd on seal taustal igakuiselt tiksunud. Et noh, tegelikult on, ma usun, et nad selle aastase nagu ära kaotsid, et sellest nagu otseselt ei muutu midagi.
Praegu saab osta kuu ja kolme kuu kaupa. Ja. Ja nüüd saame spekuleerida, mida see tähendab. Mida me juba tegime. No, see võib ikka tähendada. Uuesti spekuleerida. Online läheb tasuta. Ja see oli, see on, väga, tasuta, see on väga veider arvamus. Seal pigem on see aga, et Microsoft siis teeb seda sama nagu PlayStation ja Nintendo, et nad kaotavad tasuta mängudel selle nii-öelda paywalli siis ära. Et vaata, praegult on ju see, et Xboxil Fortnite'i mängimiseks on sul vaja Xbox Live Gold'i. PlayStationil ja Nintendo'l ei ole seda vaja. Et see on see, ilmselt see point. Jaa. Aga no, eks neis selles suhtes on siuke nii hall ala, et... Eks need üldse kaatavad ikkagi selle kulla ära ja kombineerivad enda tooted selle ümber lihtsalt. No, põhimõtteliselt juba on seda praksid teinud Game Pass Ultimate näol. Tõenäoliselt Ultimate ongi asi, millega nad edasi lähevad lihtsalt. Ja. See tundub suhteliselt loogiline. Et loogiline see, et protsess. Täitsa on nüüd, et me üldse ei pea enam maksma nüüd, seda. Ei, kindlasti mitte. Nojah, Aga no siis järgmine kuu siis arvatavasti kaob kolme kuu ära, eks neil on mingi launch plan vaata, et kolme kuu pärast peab kõik kadunud olema, järgmine kuu kaob kolme kuu ära, siis on veel kuu aega ühe kuu oma ja siis kuu aega enne kui lõpub kaob ühe kuu aega ära. Vaata. Ja siis kui keegi virisema hakkab, siis aga me andsime teile aega. 12 kuud. Klassikaline. Cool. xCloud hakkab olema siis Gamepassi osa. Just, tähendab Gamepass Ultimate osa. Gamepass Ultimate osa. Mis on tore. Ma vist ei ole ja siin podcastis rääkinud, et ma vahepeal tegelikult sain xCloudi proovida ka. Või noh, tähendab, ma saan siia maani seda proovida, sest ma registreerisin ennast nii-öelda selle Insider previewsse, millega ma sain. Industry Insider on meil siin praegu stuudios. Jaa. Kusjuures ma tegelikult Microsoft Insider on sellest ajast peale, kui ma koolis veel käisin. Küsimus sina kui Microsoft Insider, millal hakkab Bill Gates korona seda kredi... 5G. Jah, kredi ravimit tootma ja müüma. Siis kui Kanye West saab presidendiks. Okei, cool. Meil just oli, meil just oli enne uudis, et Kanye West nõuab Kim Kardashianit lahutust, naine üritab teda vaimuhaiglasse panna. Wow. Oli ka aeg. Wow. Ma ei ole jõudnud küll, kätt pulsi loida, millega ta hakkama sai. Kanye, noh, kuulutas ennast, või noh, et kuulutas, et ma kandideerin presidendiks, on ju. Ja siis tal oli hiljuti, oli mingi presidential rally või nagu mingi siuke ürgus, inimesed käisid teda vaatama, siis ta pidas selle mingi kõne ja siis ta ajas suhteliselt jaburat juttu välja ja mingil hetkel nutis seal avalikult ja rääkis sellest, kuidas nad kuidas Kim tahtis esimesel lapsele aborti teha alguses ja siis Kimile ei meeldinud see väga, sest mingi väga sego tundus, tal on mingi siukene raske tajad ja tal oleks abi vaja. Sest mingit pealkirja ma poole silmaga nägin, et mingi, et ta tahtis need, kes nagu lapsi saavad, et neile mingit reiget pappi maksta või mingi see oli ka mingi asi, et sooda peast mingi incentive peaks seal olema, siis ma ei tea, anname neile $1,000,000 või midagi siukest oli ta kredi selline siis ameeriklased hääletavad idee. $1,000,000 nagu. Huvitav sotsiaalsüsteem, suht perses meil võiks veel rohkem perse keerata selle. Iive veelgi positiivsemaks. Just, et teenime neid miljoneid laste tegemise pealt. Aga ameeriklastele võib soovitada... Samas kui sul on nagu, sul on 20 last, 20 miljonit, saad mõisa osta, kuhu sa kõik need lapsed mahutud. Jaa, tõsi. Pluss saad palgata mitu lapsehoidjat, ma arvan. Lapsed Kanadasse saate elama. Seda ka, jah. Sest ameeriklased ju palavalt armastavad Kanadat. Okei, palun. Sorry, et ma vähel segast. Ei, vahest ei ole. Ta on ju oma eksuselt. Ma eksuselt Insider, jah. xCloud. See läks küll appesse vähene. Oi, blin. Et Kanye Westist kuni Insiderini. Ühesõnaga, jah, ma sain proovida seda pettumuseks peab ütlema, et seda ei saa kasutada niisama, vaid sa pead ostma ka endale mingi VPN teenuse, et siis seda antud hetkel kas Soome võrgus või kus iganes siis nii-öelda võrgus kasutada, et
see on siuke jah asi, et kui sa nagu maksad Game Pass Ultimate eest, siis hetkel Eestis nagu sa pead arvestama ka veel sellega, et sa pead siis VPN-i kuutasu ka maksma, et seda nagu saaks kasutada. Et, aga isenesest töötab hästi. Ma olin nagu tõsiselt üllatunud, kui väike input lag sellel on. Et ma proovisin, mis Halo viite proovisin seal mängida, see oli nagu päris huvitav oli. Et saadki reaalselt telefonis striimida Halo viite niimoodi, et sul ei ole nagu mingit erilist input lagi sees. Tunnetatavat. Ka seal muid mänge polnud? Ei, seal on selles suhtes kõik, aga lihtsalt ma tahtsin proovida nagu... Kuni 50 mängu. Ja ma mõtlen nagu, et seal on oleks... Killer Instincti vist korra proovisin ka. Muid varianti kui Halo 5. Yeah. No, Halo see oli lihtsalt päris... esimene, mis seal menüüs oli. Miks sa mängid? No. Küll ma mängin seda. Ma lugesin kokku, et kurat, mul kulub mingi fucking 70 tundi enne, kui ma jõuan Andromedani. Ainult. Ainult. See on ainult. See on lebo käis. Ja see kõik 70 tundi neist vähemalt... 2/3 on väga head. Mm-hmm. Ma ei kahtlegi selles. Esimene osa mulle väga meeldis. Mm-hmm. Aga tegelikult esimest ei peakski mängima, saaks teisega edasi minna. Ei, no ikka korralikult alga. See ühtegi karakteritki ju, eelmekord tuli välja. No, mis siis? Vähemalt on linnuke kirja, see kunagi sai Mass Effect ühte mängitud. Mm-hmm. Aga jah, selles suhtes, et Halo lihtsalt oli selline mäng, mis mulle esimesena ette ja töötas väga hästi, et lihtsalt mul sai VPN-i anne maht sai täis, siis ma pidin... Tore, et siis pultidel ei ole läägi seal niimoodi. Jah. Mm-hmm. No näed siis. Et ütleme niimoodi, et kui ta muutuks niimoodi, et sa saad igal pool seda üle 4G mängida või Wi-Fi võrgus. Või 5G. Või 5G. Kus koronaga. Mm-hmm, mm-hmm. Siis see asi oleks nagu fucking awesome. Ausalt nagu see on... Xboxi mänge kuskil telefonis mängida on the go on oleks päris mõnus. Päris hea. Aitäh, Allan. Aga palun. Enda... Sina kui Microsoft Insider, aitäh, et tõid. GeForce Now proovisin ka ära. Ma lubasin eelmisest saatest, ma proovisin ära. Ja see on ka äge. See on nagu... Aga see ei ole äge, et sa pead ikkagi mängu omama. Et oleks ta nagu siis kuupõhise tasuna kallim, siis ta oleks nagu palju vingem. Mhm. Selge. Rääkides uutest konsoolidest, PlayStation 5. Jeff Keighley näitas hiljuti... Pulti. Mida saab puhuda? Või milles see saab puhuda? Milles see saab puhuda, jah. Sony on lõpuks ometi leidnud üles kõik Nintendo DS-i võimalused ja enda pulti lisanud need. Õigemini siis selle puhumise versiooni. Mm-hmm. Ma ei tea, kena pult on jätkuvalt. Keighley mängis seal seda Jeesus... Mingi ruumi. See oli Playroomi mingi asi. Mingi jah. Mis tuleb nüüd PlayStation 5 aga siis kohe eelinstallitult kaasa. Jah, see on päris hea. Astro Playroom. Astros Playroom, jah. Aga jah. Mis siis tutvustab kõiki... Tutvustab kõiki puldi võimalusi mm-hmm. ja omadusi. Kõik need haptilised triggerid ja see, kuidas erinevate pindade peal kõndimine erinevalt su pulti väristab. Ma ei tea, et seda on nagu, mulle tundu, et see on nagu väga kiidetud, seda just seda haptilist poolt ja mm-hmm. seda pinda. Aga no, siiski mina näen, et selle kõige suurem eelis on nagu võidusüidumängudes. Seal saab mm-hmm. kõige rohkem mingisugust nagu erisust tekitada, tunnetuslikku erisust. Ja kõige suurem. Selles mõttes kussu, kui näed mingisugune Assassin's Creed tegelane kõnnib, on see kruusa peal asvad veel keda kotib. Aga sa saab puhuda. Ma arvan, et Ubisofti väga ilemi kotiga, et kõik need nagu need kõige ägedamad elamused pulti sees on ikkagi first party mängud ja see ülejäänud on nagu sest, lihtsalt las pange ta vibreerima. ja. Igal pool vibreerib samasuguselt. Jah. Ta võiks ikka vastu ka puhuda, mõtle selleks, kui Miles Morales välja tuleb, siis kui vihised ringi, siis puhub sulle tunne. Ja see eks päris jää, see võiks alkotester ka siis. Mingi räme võimelda. Oh, jää. Oh, see on päris jää. Mida?
Alkotester. Sa ei saa Gran Turismo 7 mängima hakata enne, kui sa oled nagu nulli välja puhunud. See on juba pekki. Mõtle, ma olen nüüd töölt koju, võtan õlle, hakka Gran Turismot mängima ja siis puhud enda pulti ja nagu ei saa. Nagu. Lappa kõita. Ja. Või siis lähedki nagu Miles Moralest mängima ja siis nagu pilt virvendab ja siis paned kuridi täiega seine lihtsalt. See oleks päris hea. Tuleb see kuridi nagu see. Jõhkrat palju võimalusi tekitab. See on ikka hea. Näitab sul vaata, arvuti veel striivitakse vahel, siis näitakse paremalt nurjad FPS, siis näitab jooksvalt palju promill on. Oi, blin. Sellega võiks teha mingid hästi jovurusi. Kunagi oli see... How long to beat ja siis on, mis promilliga kui kaua aega võttis. See on mingi speedrunneritele mingi teema raadselt. Teevad speedi. Ja, any promill, praegu on any percent. Saaks teha mingid jaburusi. Kunagi oli selline mäng nagu Desert Bus, kus lihtsalt sõitsid, ma ei tea, mingi, ma ei mäleta palju see tundi oli, aga see on mingi, noh, ütleme mingi 10 tundi sõidad lihtsalt kõrves bussiga ja siis sa pead nagu pulti hoidma sellepärast, et muidu ta nagu kaldub tee pervele ja jääb seisma. Või noh, nagu noot toimad. Aga siin sa saaksid teha seda, et sa pead mingit oled paadi peal, siis pead puhuma konstantselt, et ta nagu tuul tekiks. Normaalne inimene on 4 minutiga mingi pildi taskust. Ei, sa nagu vaikselt puhud, aga sa ei pea nüüd. Sa paned nüüd. Ja siis natuke läheb edasi uuesti. Teda ASMR sinna aga mis kasutusi veel siis oleks keegi võiks saata? Ma mõtlesin selle, siis kui ma jagasin seda uudist, siis et oleks mingi elustamismäng. Jah, see on see nagu me tõenäoliselt nagu mingi motioniga teeksid seda rütmis lõpuks. Ja siis avastatakse, et sul on promill ja siis läheb asi lappama. Oi jeesus. Aga mis mulle meeldis oli see, et pult on suurem. Jaa. Palju suurem. Et loodetavasti on nüüd see selline pult, mis nagu... Kannatab mängida. Jah. Lõpuks ometi. Jaa, siia maani on see, et mingi hetk kogamata kukkus üks FIFA millega pärast breakeri peale mul ja siis esimese korra mängisin ära ja siis iga kord libises näpp maha thumbstickilt, siis läksin närvi pool aastat ja mängin FIFA. Nii päärakas pult oli nagu spordimängude mängimiseks. Ma vaatasin seda videot, üks asi, mis oli imelik. Jeff ei olnud enda pulti korralikult ära puhastanud, tal oli nagu kuridi thumbsticki peal, olid mingid jah, mingid kuridi tolmujubinad seal. No see käerasu või see oli ka seal nagu täiega. Come on nagu. Korona aeg on, sa pead nagu desinfitseerima asjana. No also see video oli ka veider mingi audio klippis. Aga ta ei näida, mille peale mängis. Kas oli see DevKiti peale? Tõenäoliselt oli DevKit. Aga ma ei tea, ainukene, mis mul nagu antud puldi juures jätkuvalt see murekoht on see, et need stikid tundusid siuksed, millal võib hakata ka see kumm jälle vaata kooruma. Jälle nagu nelja peal oli. Jah. Et see nagu tundus siuke ainukene murekoht seal olevat. Aga ma ei saanudki aru, kas selle puldil siis on seal all mingid lisanupud või ei ole. Mis all? No vaata nagu eliidil on need lapatsid, et kes aga sa oled ju, me oleme näinud ju tagant, ei või? Ma ei mäleta, et... Minu arust nagu ei tohiks olla, minu arust ei ole kunagi olnud väga teema, et seal mingid lisanupud on. Okei. Eks see nägi tunnes seda? Äkki jah, tõesti. Ei, ma küsin, et sest vahepeal räägite, et nagu oleks... Kes rääkis? Ma ei mäleta, kuskil oli see. Kas see oli raudselt Toivo? Toivo Paidest. Jah, Toivo Paidest rääkis. Ja. Oli promilli välja puhunud. Türi lillepoe taga võtsime viina ja siis Toivo Paidest rääkis. Kule, seal tuar sensid lapad siis oled täitsa perses, kui hea. Jumala hästi. Taga nupud, kurat. Tegelikult oli see DualShock 4, see back button. Heidi. Kredi, mis sellest saab huvitav? See on nii veider aksessuaar nagu sellise lähel välja lasta. Vaata see DualShock 4, see backbutton, see kuridi kaks seda lapatsit ja siis see kuridi suur mum keskel. Ma küsiks seda, palju sa seda kasutanud. Ma ei ole seda enda puldiga üleest ära võtnud, aga ma ei ole seda ka väga kasutanud. Ma olen mingi üksikutes mängudes aega ajalt läheb siin vastu, aga... Ma võitsin selle ära, see nagu reaalselt räigelt häirib, kuna see pult ise on juba nagu nii väike, ja sa kuidagi nagu kramplikult hoiad seda väärakalt juba seda pulti käes, et sa neid nuppe seal juba ühtaks. Ma mingis asjas kasutasin päris korralikult seda. Gran Turismos see toimis. Jah. Aga noh, käikude vahetamisega... Siis oleks vähe Gran Turismot. No, ma võin sulle lähenata. Ei tea.
Ma nii väga ka ei taha seda teistada. Aga teistes mängudes ma ei näinud sellel absoluutselt mitte mingit pointi. Mm. Isegi nagu shooterites oli see, et mingi reload ja mis kükitamine näiteks. No, ta on tore, aga selles suhtes, et ma tahaks ikkagi täiskomplekti juba siis sinna puldi alla saada. Ma ei mäleta, mis mäng sellega, ma tean, et selle nagu see nupu asetus oli nii veider, et sa pidid pöidla kuskilt või nagu pöidla ära võtma kuskilt või äkki see oli sõrme ära võtma. Igates sa nagu, sa pidid nagu ühte neist neljast nupust vajutama, siis nagu kuskilt mingi sõrme või pöidla nagu eemaldama, kas siis kangilt või sealt triggerite pealt. Toimult pidid eemaldama. Ah? Üldse maha nüsima. Üldse maha nüsima ja nagu Heavy Rainis. Aga ei tea. Jah, Heavy Rain on halb mäng. Ei ole. Tähendab, ta on halb, hästi halb lugu. Mängun on kesine. Suurepärane elamus tu. Suurepäraseks ei saa kohe alguses, või siis vastupidi mitte suurepäraseks, ei saa kohe hinnata uusi videomänge Metacriticus. Kasutajad siis. Kasutajad just siis, jah. Nüüd nad, kui varasemalt võis mäng ilmuda ja sa võisid kohe minna tormata ja kuulutada, kuivõrd halb või kuivõrd hea see on, isegi kui sa poleks seda mänginud, siis nüüd sa pead ootama 36 tundi enne, kui sa saad oma hinnangu anda. See on okei. Okay. Mm-hmm. Ma arvan ka. Jah. Mitte see, et sa pole mängu mänginud ja siis pasandad sinna nulle. Tõles vas 2-0. Miks? On, sest mulle ei meeldi Neil Druckmann. See on SJW propaganda ja, ja miks ei leidnud aset teatud sündmused. Miks seda võite kuulata peakilma spoilercastist? Kui see kunagi renderdatud. Kui see kunagi valmis saab ja miks üldse inimesed kasutavad metakriitikud, ma ei saa aru. Punktid on nõmedad. On. See on nagu mingi pigem see teema, et lihtsalt tööstuse siseselt see mingi boonuste jagamine toimib selle pealt jätkuvalt miski pärast. See on see, et sa saad panna endal traileri lõppu. Aga sa keegi kasuta ju metakriitiku seda. Sa paned ikka individuaalselt IGN-i ja nende kuriti hindad. Sa saad need mängud aga karpide peale panna. Näiteks Horizon Zero Dawnil on kohe IGN 9. Jaa, ei ma mõtlen, aga sa ei kasuta ju metakriitikud selleks. Kurat, aga kas... Minu mõttes ka mingi on kasutanud. Mingi mäng oli, millel oli metakriitiku see skoor oli peal. Aga see oli juba... aga see oli minu meelest... Äkki võikski olla? Ei usu väga seda. No jah, vahetel kedagi kotine, mis seal taga on kokku, et see on ikka enda subjektiivs, kas mäng meeldi või mitte. Oodake siis 36 tundi enne, kui rentima hakata. Mm-hmm. See ongi hea, et huvitav, kui palju nagu neid inimesi ära kukub sellest hunnikust. Steamis on kindlalt kõikide mängude juures mitte ei ole nagu IGN-i või seda, vaid sul on üldiselt on kindel taks on see, et sul on metakriitiku skoor on see põhiline ja siis osadel on pandud veel nagu boonuseks lisaks eraldi välja toodud IGN ja mis iganes. Steamis üldse ma vaatan lihtsalt, et kas on nagu positiiv, miks negatiiv, veri positiiv, veri negatiiv ja siis alla poole kunagi keri. No sinna ei ole mõtet kerida. Ja see ei muuda, kas sa mängid seda või mängine. Mm-hmm. Ja. Üldse kasutajate hind on eriti veidud asjad. On jah. No lõppkokkuvõttes iga inimese arvamus on subjektiivne. Ja see on niikuinii, aga lihtsalt mõtlen, et millal sa viimati, no vaata, sa saad Xboxi poest ka kõrdi hindeid ja anda, kes on lugenud neid. Kes läheb sinna ja siis nagu lihtsalt, no jah, ühe korra huvi pärast, aga kes nagu niimoodi läheb iga kord kõrdi, nii, Halo 5, ja. Ja Sniper 420X. Ma millegi pärast arvan, et neid inimesi on päris palju. Pani kaks stärni. Miks? Või näiteks, et võttes niipidi, et mingi ema või poeg ütleb enam vähem emale, et kuule, ma tahaks seda mängu, et sa ostaks mulle. Siis ema läheb vaatab nagu, et mis sellest on arvatud või mis selle sisu on. Ma arvan, et seda on päris palju. No, ütleme, ema läheb lihtsalt poodi ütleb, et antke mulle see mäng. See on 18 plus. Pood on kinni. Antke see mäng. Pood on kinni. Proua, see on lihakarn. Korona on pood on kinni. Peab ostma selle Xboxi storist. Ta ei tea midagi sellest. Palju mägistamist, mõrvamist.
ja siis ta läheb ei, aga ega seal, seal on ainult user score ja, ja see user kommentaarid on ka ju no kommentaarid ma ei usa, no, see mäng sinna. On mul lemmik, aga ma refundisin ja siis ta ei ostagi ne. Siin üks näed, Toivo 447 türilt näed. Ma arvan, et poeg tuleb, et ma tahan seda no, Xboxi mängu, poest ei saa, pood ei saa minna praegu ema võtla. Ma ei saa mitte midagi aru sellest poest. Pane mu krediitkaardi andmed lihtsalt sisse. Pane need sisse. Pane. Ma ei viitsi. Millal teie viimati ossite mängu mõne arvustuse või skoori järgi? Vaikus järelikult just. Ei, selles mõttes okei. Okay. Ja no mingi kellegi arvamuse arvamuse põhiselt oled ikka ostnud. Ja. Ja see on see sama nagu, et jah, kui ma olisin PlayStationi, sellepärast kõik kiitsid kõradi Horizon Zero Dawni, nii et... No, kas sa olid lõpuks rahule selle? No midagi. No võt, siis läks ja hästi. Ja ma olen üks lemmik mänge. Mm. Mina ostsin tõenäoliselt esimene asja, mis on pähe tuleb, on Titanfall 2, sellepärast, et kõik rääksid sellest, kui kõivirud hea ja uudne ja suurepärane see on. No, selles suhtes, kui sina nagu review välja lased, siis ma üldiselt tean, et meie nagu mängumaitse kattub, et siis... Mulle, mina armastan Ubisoft ja Mario, et sina vihkad nagu kirglikult Jaab, mõlemat. Ära topi mulle sinu suhu. Ma ei ole öelnud, et ma Mariot vihkan. Ja. Just ütlesid enne. Ja. Me, sa just ütlesid praegu, et sa Mariot vihkad. Keri tagasi. Mingi põrgu. Näed, nüüd vihkab meid ka juba. Allan, miks sa peidad kogu aeg enda seda tätoveeringut, kus nagu Mario on üles poodud kõhu peal suurena? Mul ei ole ühtegi tätoveeringut. Fuck Ubisoft paremal põlvel. Mitte, et mul parem põlv oleks praegu otse kaameras. Photoshop. Ja, me editisime välja seda. Võt. Ja, rääkides asjade muutmisest. Rocket League 5 aastat turul olnud mäng muudab sel suvel ärimudelid. Suve lõpus on see tasuta mängitav. Kas nüüd tuhal see? Ma arvasin, et see ongi tasuta mängitav. Ei ole. See on mingi 20 eurtsi või midagi sõikest. Jah, aga nüüd tuhal need on veel... Putsi, ma ossin selle mängu. Miks no siis... nüüd tasuta on? Come on, 5 aastat. Okay, ei, no, ei, see ei loe. Ma ossin selle 20 euroga. Ei, no siis sa saad mingid kredi lisajubineid ja värke sinna ja juurde. Ei, see on, ma ütlen, et aga ma olen üsnagi kindel, et siuksed tüübid tulevad välja. No, ma ossin selle mängu. No, miks see nüüd see, free to play on? See on see sama teema, et Tomb Raider tuli välja nädalaga hiljem oli alle innatud. No siuksed vennad hakkad jälle... Sa maksid sellest, et sa nädalaga varem mängid. Ja maksid sellest 5 aastat tagasi saada selle. Ja. Seda ju jagati PlayStation Plusiga esime kuu aega. Mis asja? Rocket League'is, kui ta välja tuli. Oli ka vähest. Ja. See oli üks ju edu aluseid. Mina olisin Steam'i Summer Sale'is selle kunagi 3 euroga. Praegu on see Game Passis. Ja tulevikus siis, kui see free to play lükke tehakse. Ja, aga vähem kui... kui hind on, vähem kui 20 eurot kui see free to play asi live läheb, siis kaob Steam'i versioon ära ehk siis sa ei saa nagu uued kasutada, ei leia seda Steam'ist enam kolib ümber Epic Games'i, kus see lõpuks saadaval saab olema aga kui sul nagu praegu on juba Steam'i versioon olemas, siis sa saad nagu edasi mängida siis seda uuendatakse kogu aeg ja saad ristuvõrgus ka mängida lihtsalt uued kasutada, ei leia seda Steam'ist enam no jah See oleks päris kick move and. Keegi no, saab, ma olen nagu selles arvuti asjanduse suus, et mis teema, miks kõik Epic Games või Epic Store vihkavad? Seda võib no, Lauri sulle rääkida. Ja meil on seda. Päris pikki põhjalik artikkel sellest. Põhimõtteliselt nad maksavad inimestele, et tulge ja või no, mänguarendajatele, et tehke siin eksklusiivsust natuke. No, no iga eksklusiiv on selline siis. Aga seal vist on... PlayStation on nii värdes, et nad God of War ja Nintendo peal hoiavad. No jah, ongi. Ja. Seal on lihtsalt vaata see asja, et arvutimängurid ei ole harjunud sellega, ja millega on konsoolimängurid harjunud, et kui sa tahad mingit mängu mängida, siis kas sa lähed ostad poodi, ostab poes selle PlayStation 4 mängida oma God of War'i või siis või siis ei mängi. Ei no tegelikult arvuti peal on ju asi isegi hullem ja sul on nagu niivõrd palju need erinevad launcherid
juba varasemalt olnud. Stens on tõsiselt hull teema, et sa pead ühe asja installima endale juurde. Sul on Coog, sul on Blizzardi, Uplay, sul on Coog Galaxy 2.0, millega sa saad kõik asjad endale ühendada. Ja siis kindlasti veel mõni. Aga sa saad kõik ühendada. Wii mode. Ma kõnega launcher. Ja Rockstaril on ka ju nüüd õige. Social Club. Jopp, Antonio. Täna just teeme YouTube video välja, kus keegi teiega rentis selle peale. Aga see, ühesõnaga, seal on ka see probleem, et paljudele lihtsalt ei meeldi see, et sul peab järjekordne ikoon desktopil olema. Ei pea üldse sinna panema, search võib kasutada. Ma arvan vihjet, delete. Pane kõik ikoonid kausta. Täpselt. Ühte kausta. Ja siis pane kausta pealkirjas games. Ja kõige suuremaks tee. Nagu selles mõttes ikoon hästi suureks. See on terve wallpaper, mõttes ikoon. Taunid näe! Jeesus Kristus! Ja siis on variant Coog Galaxy 2.0 kasutada. Mis ühildab siis kõik Steam'i ja kõik muud Epic Games'i. Ja Epic Games on nüüd ametlikult ka Coogis. Coog Galaxy's. See on teist mõtet teema, nagu ma arvasin. On olnud küll. Ma ei tea, kas niivõrd mõtetu on ka Mafia Remastered. Mafia Definitive Edition, vabandust, mille gameplay video nüüd värskelt on väljas. Esimene gameplay video. Mina ei ole näinud seda ka üks. Miks? Sest mul ei olnud aega vaadata. Jeesus Kristus. Täiesti kohutav. No aega mingisugusest kõradi jamas siin rääkida, aga seda ei ole. Kuidas saab nagu üks Microsoft Insider, nagu Industry Insider sellise pläkiga hakkama saada, et tal ei ole aega videomängu videot vaadata? 4K on seal arvulgas. 4K? Ootame kõik. Yeah. See video on 15 minutit pikk. Järgmised 15 minutit on saad sellest vaikuse allam vaatab. Sa paned selle videos, sa paned selle technical difficulties. Eelmises osas oli lõpus technical difficulties. Täpselt kemoturniiri alguses läks keetima. Te ei näinud, kuidas me pead murtsime Allaniga selle kõrdi Lucy Manni üle ja kõikide nende Call of Duty tegelaste üle. Kuidas need halvad kaotajad olid? Ja me olime väga halvad kaotajad. Märatsisime siin. Aga lihtsalt mu telefoni... Kamsa ei lõuga pärast. Ma salvestan telefoni, kui seda, et sa teaksid, et me oleme suhteliselt vaesed. Telefoni mälu maht sai täis. Ja selgus, et... 256 megaseid täis. Ei, selgus, et... OnlyFansi pildid olid sul kõik. Kõik OnlyFansi pildid, mida ma ei olnud ära kustutanud, mis korona ajal said alla tõmmatud. Kõik kustutatud pildid lähevad eraldi kausta, mis tähendab, et nad kettal on jätkuvalt olemas. Või noh, mitte kettal, aga mälus on jätkuvalt olemas. Hetkel nii palju, kui ma siit algusest olen näinud, siis ju näeb väga ilus välja. Ja ta näeb tõesti väga ilus välja, jah. Minu mõelest on nagu, selles mõttes ma olen väga rahul selle otsusega, et see tehti, sest Mafia 3 ei selline pask. Et ja noh, see on üks läbi aega tägedamaid mänge, et järelikult nad ei suuda midagi uut head toota, siis õige otsus on midagi vana paremaks teha. Jah, aga eelkõige teevad seda vana paremaks need inimesed, kes tegid Mafia 3. Ai, no sel videos ütles ta, et väga palju originaalsed inimesed on kaasatud. Seda küll, aga jah, aga ikkagi nad ehitavad selle Mafia 3 mootorile kõik. Jah, aga nad on nii pekki, mängi ei muutu sisuliselt ju. Selles mõttes, et sul story muutumis oli nagu Mafia 3 kõige nõrgem külg. Oli ju kõige nõrgem. Aga ta üdini pask oli, okei, seal ei ole nõrge ja tugat külge. Mind just kolme puhul häirib kõige rohkem see siuke ujuv liikumine või siuke nagu... Ta oli tehniliselt juba kehva külg. Oli küll, jah. Ja aga okei, see nimelda mine sinna vajuta nuppu, tule koju tagasi missioonid üles ehitusein. Need siukene Ubisofti rikk. Üles ehitus, aga üks ja kaks on igal nii tope, et nad saa seda metsa keerata, ma ei usu selles. Kahe sellel, aga kas nad üdini tegid kahe, seal oli mingi tiitrit, see oli mingi muu nimi veel, aga kahe tehniline, see Definitive Editioni tehniline pool oli üle keskmise, aga mitte ideaalne. Aga natukene hirmutas see seal gameplay traileris, et ta ütles, et me oleme toonud natuke rohkem vestluseid sisse nagu loonud sinna juurde, et karakterite tausta paremini selgitada. Mis, noh, jah, kui ta seal mingi key karakteri mingi tausta pekki keerab, siis võib see nagu lappesse minna küll, jah. Jaa. Tegelt oli homo või midagi sellest, mitte selles mõttes, et nagu midagi tänapäevaseks keerab nii öelda. Tegelikult oli ta iPhone taskus. Tegelikult, jah.
Okei. Okei. No jah, no selge. Tänapäeval, tahtsid tänapäevast. Jaa. Ja kuna kolmenda Maciga siin fleksib, siis mis aga katad? siis kui tahta tänapäevasust, siis võiks ju Mafis olla juba selline mõni striimer ka. Võiks või? Dr. Disrespect. Rääkides Dr. Disrespectiks. Nois. See oli kõige parem. See oli kõige parem. Ma loodan, et kes iganes eelmine või üleeelmine kord ütles, et... See on kringe. Et see on suht cringe, sest ma tean. See on ainuke asja, mis ma käin sinna. For the cringe. Täpselt. Dr. Disrespect mitu nädalat tagasi sai ootamatult twitch.tv veebi lehelt või voogedasus platformilt alalise keelu. Keegi nagu väga ei tea või siis need, kes teavad, need ei öelnud välja, miks ta selle sai. Dr. Disrespect ise ka oli suhteliselt vaid selle koha pealt ja siis nüüd mõni aeg tagasi eelmise nädala lõpus õkki või? Oli või? Oli tõesti, jah. Eelmise nädala lõpus ilmus kaks intervjuud, üks oli Washington Postis, teine PC Gameris, mõlemad suhteliselt sama sisuga, ehk siis oldi kokku lepitud mingid nii-öelda, kuidas ma ütlen, need keegi kuskil Twitteris ütles, et need on nii-öelda mainepuhastus intekad, aga enne seda, kui sa nagu pole veel midagi puhastada. Et see on nagu see, et... Maine kujundus äkki. Ei, nagu see, ei, nagu, et kõik nagu eeldavad, et sa oled millegi pasaga hakkama saanud. Sa lähed enda mainet puhastama, aga sul tegelikult ei ole vält mingit plekki küljest. No, ei, midagi lõega, et ja, sest keegi ei tea. Ja... Sa vaatsid ka neid või? Ah? Vaatsid ka neid intekaid või? Ma lugesin, jah. Olid siis sellised või? Põhimõtteliselt jah, et hästi palju rääkis sellest, et oh jah, et me töötame nüüd enda selle brändi tagasituleku nimel ja Dr. Disrespect 3.0, et see saab olema vägev ja kogu aeg töötame ja et ta tahaks ikka fännidele tagasi anda ja, ja mul on hästi toredad fännid, kes ootavad mind ja kuhu iganes ma lähen. Twitchi tagasi ei lähe seda, ütles ja ei tea veel, mis ta tuleviku seda see teeb. Seda, miks ta bänni sai, seda ta ei öelnud ja väidetavalt jätkuvalt ei tea. Või Twitch pole öelnud ilmselgelt. Ja siis seal oli mingi kuredi pressisindaja tal kõrval, kes ei lubanud tal mingitele küsimustele vastata. Mis küsimustele? Miks sa bänni said? Ei, mingi hakkas midagi vandenõuteooriate kohta vist jahuma ja siis. Et ei, see on kuskil mingi ohtlik teema. Ärme sellest räägi. Mõtetu. Ja see oli hästi lamp. See on nagu väga veider jätkuvalt kogu see situatsioon. Näe siis mingi video oli siga välja, mis on sama müstiline. 2020 on väga veidere aasta. 2020 on väga veidere aasta, jah. Kuidagi nii lappes on kõik. Kanye Vesta presidendiks. Jah. Dr. Disrespect kaob ootamatult. See on kõige suurem mure, jah. Jah. Kaks hästi tähtsad teemat. Ja siis kuskilt aastal on mingid koronaviirus ja kredi Austraalia põles aastal alguses vahepeal. Aga see oli õige, see ja, ja. Meelest. Ja peaaegu oleks alanud kolmas maailmasõda. Ja. Millega? Kus ma elasin? Siin, Eestis. Aga mitte siin ei oleks asa. Ei, seda ma tean. Ja. See oli kuskil seal natuke keemal. Seal? Paides? Ei, pigem kuskil seal. Veel. Kaugemal. Poolas. See oli väga hea, et siis Poola sellepärast, et Cyberpunk 2077 on meie viimaseks teemaks uudisteseksioonis. Kas see oli nagu praegu planeeritud Poola? Ei, see oli spontaanne. Spontaane Poola. See spontaane Poola on alati hea. Täitsa pekkis, ma ei suuda. Cyberpunk. Ja, see mäng. See CD Projekt Redi mäng, see poolakate mäng, natuke avaldati, mitte nagu väga palju, aga natuke avaldati selle kohta infot, see oli mingi Poola väljaandel antud intervju, mida Metro vahendas, et põhimõtteliselt sai pea kõiki Cyberpunk 2077 põhimissioone läbi mängima, sellepärast, et sa võid jõuda lõpuni ka kõrvalmissioonide kaudu. Et nagu hästi palju, kõik asjad on oma vahe seatud ja siis sa võid triggerdada erinevaid situatsioone vastavalt enda otsustele ja valikutele ja enda tegudele, mis sa oled seal maailmas vastu võtnud. See kõlab päris huvitav. See on päris juba põnev süsteem, jah. Mis mängides Venni on? Vist väga ei olegi, jah.
Falloutis võid ka sisuliselt ju minna, no okei, okay, uutasi või? Kas ei, Vegas selles... võisid House'i juurde minna sisuliselt otsa või? Küll, aga selles vist, jah. Et seal on takistust otseselt selleks jäänud. Jah, et sa võisid otsa. Et sa võisid sunnitud nagu seda main story't läbi käima. Jah, see lihtsalt oli see, et see hästi palju nagu suunati teist kaudu, sest mm-hmm. kuridi tee peal olid need Deathclawd, kes... Aga siis, kui sa cheatisid näiteks võimoodiga, siis võisid nad ära tappa kohe. Neli minutit kestis mängi. Jeesus Kristus, appi. No jah, miks mitte? Speedrun. Speedrun, any percent. 4 minutiga. Mm-hmm. Iga promill. Jah. Võt, need olid uudised juhuslikult. Jälle. Tom. Jälle, jah. Ootame kontrollin, ega vahepeal midagi juurde pole tulnud, aga midagi hästi põhja vanemat. Põlevat. Põletavat. Põlevat otses mõttes. Mm-hmm. Hästi hea vaikus. See oli väike... ja Xboxil on see Summer Game Fest demo event, kus on üle 70 demo. Jah, see tuleb ülema vähe. Ei, homme. Ei, see on juba... Ei, 21 on juba praegu on laivis. 27 on vist viimane päev. Demo event, ma mõtlesin see... Ei, see... Series 1 X. See, mis iganes see presentatsioon see on, jah. Homme. Ehk siis täna. Neljapäeval. Üldse nagu firmad võiks enda konsooli nimed hakata nagu veits töötama, et kaua me teeme siukseid segadusajavaid nimesid. Nagu näiteks? Series X ja One X ja... Ma ei tea. Mis seal on? Üks on One, teine on Series. Kõik on X-id. Mm-hmm. Aga ikkagi One versus Series. Ja kui sa lühendad Series X, siis see on põhimõtteliselt Sex. Seda küll. Mm-hmm. Mm-hmm. Ma valin nüüd seda kella, vaat selle valime see kord. Jeesus Kristus. Tom, ma saan aru, et sa tahad meid jälle röstida. Ei taha. Tahad küll. Mass teist Effect. Teist korda. Nimedega raus. Demoturniiri ajaloos on selles pikas ajaloos on kogu teema antud kuulaja poolt. Oi Jeesus. Millal on esimene kord tuli? Siis kui oli, kui see oli vist GTA teema vaata. Seal oli see küsimus, et mitu asja tellis kokku see Big Smoke. Mis seal oli? Ja ühega panit, see oli kus see aasta lõppu podcasti teema. Ja ühega panite mööda. Joppenbuch. Two number nines. Ja. Large 13. Aga selge tuletame siis meelde, kuidas mäng käib. Neli mõtetud fakti küsimust. Täna siis on, täna ei ole poolt punkti, kui te, no siin ei ole kuskilt jääb poolt punkti. Ei ole kuskilt pigistada. Iga küsimuse juurde siis kuulub esiteks küsimus, üllatus, siis kas tuubeldus, millega te saate õigesti vastates 2 punkti, valesti vastates saan mina need 2 punkti, või siis vihje peale, mida enam tuubeldada ei saa. Viies Tegin küsimus on... Seda kaamerasse, see oli halb. Loetelu küsimus. Enne mida peate siis vastavalt ühest kuni selle punkti tarvan, mis te teine nüüd olete punktid mängu panema ja vastame siis mingisuguse koguse asju täna ma võin vihjeks anda et te peate vastama 10 asja et vähem kui eelmikord ja tänane teema on kemoturniir number 2 alapealkirjaga kemoteraapia koos Nolani ja Troiga nice. See teraapia on mingi elektri ravi või? Umbes nii jah Aga ma arvan, et nagu selles mõttes, kui ma nagu ettevalitsin, ma ei nagu üli rahul, ma arvan, et täna te no ikka on lihtsad küsimused ka. Lihtsamad kui eelmine kord. Mis selle kordi jõute? Vaid, et saa üle. Seleen. Joonatan. Saa üle nüüd eelmisest. Joonatan. See Seleen oli ka veel. Liigu edasi enda eluga. Ma ei saa üle. Seleen. Nii, oled valmis. No jah. Esimene küsimus siis. Hakkame siis üsna geneerilis pita. Troy Baker. Andis just selles mängus, ehk küsin mängu nime, esinenud tegelasele nimega Lydon the Scroundel oma nime. Ja mis mängust on? Lydon the Scroundel. Scroundel. Okei, okay. cool. Cool. Story, see on juba Stenil, hakkab see mikker niimoodi käima, siis ta ei tea. Ta teab. Ei tea. Ei tea. Ma arvan, et olete, kui te ei ole mängit, seda lollid. Wow. Wow, nii kohe ütleda. See mingi Ubisofti mängs. Viska vihje. Jah. Nii, mängu peategane, siis keda siis mängi ise kehastub, eks ju. Tema kohtub siis Lindoniga vanas saeveskis,
linna lähedal nimega Kanduras ehk Kandurases. The fuck? Kanduras. The old sawmill at Kanduras. No, see tundub nagu mingi siuke mingi westernikas olevat. Red Dead? Vaevalt. Red Deadis minu mõelest Troy Bakerit ei olnud. Või oli? Aga Mass Effectis oli. Nee, Mass Effectis oli tõll, jah. Tead, pista see... Oi, vabandust. Oma sinna samusesse. Küll ma mängin selle läbi ära tõõrusele. Ei, see aega veel. Aega on rahulikult mõelda. Mingi, ei, elemeikis ei ole mingit soomilli vist. Ja vaevalt, et seal oli... Kanduras. Kanduras ei ole, jah, väga. Sealt oli seal mitte Kanduraseses. Mis meil westernikaid veel on? Call of Juarez. Call of Juarez. See tegelikult isegi võiks olla äkki. Aga ma pigem arvan, et Red Dead Redemption 1 näiteks. Lyndon the Scoundrel. Rast mingi Lamp Westerni mäng. Hästi kuulus mängin. Hästi kuulus. Tere. Juba liiga palju väljud. Nihu jää. Kohe alguses hakatakse... GTA 5 raud. Ma võin... Võin ka nii palju öelda, et arvatavasti seal väga palju teksti... Ma ei mäleta küll. Mina olen seda väga-väga palju mänginud ja arvatavasti ta seal nagu väga palju teksti ei ole. Vahepeal melisem midagi. Teil on 35 sekundit aega teha oma pakkumine. Ja tulete meelde siis, et üldseis kemoturniiri restartil on 1-0 Tommi kasuks. Okay, see fuck nagu, see on jumala ebaoluline. Lyndon the Scoundrel, Jeesus. Jeesus. The fuck. Peaks nüüd countdown kella, see peab endal 10. 9. Oh! Ma ei tea. Kuuleme. Ai kui hea, mul tänane meeldib. Oleks võinud... Mõni mõnitab. Oleks võinud panna Final Countdowni. Ai tegelikult see saab kredi... Ja disclaimeri kohe. Ja copyrighti. Copyrighti külge. Ma ei tea, mis me paneme siis... Pange mingi mäng siis. Pane see GTA siis poh. GTA 5. GTA 5, jah. On teie vastus, jah. Ei, see on vale vastus. Mis õige vastus on? Diablo 3. Lappa neid samusid. Ma mäletan Diablo 3-st ühtegi tegelast. See on see esimene tüüp, kelle sa saad endal followeriks seal. Ootan praegu traalin enda peas. Diablo 3-s. Tegelased? Ei, Soomil. Kus? Tean, kohtud kuskil Soomilist, aga The Old Soomil at Kanduras. Kohtub siis tegelane temaga. Okei. Jesus Christ. Aga jah. Üldse ei tule meelda. Ei. Fakt on see, et seis on 1-0. Jeesus Kristus. Hakkab peale. Jah. No nii, aga lähme nüüd lihtsamate küsimustega. See pidi ka lihtne. Ei, mul on täna siin hästi lihtne saade. 2010. aastal otse DVD-le ilmunud Justice League Crisis on Two Earths animatsioonis sai just see superkangelane, ehk mul on vaja superkangelase nime, oma hääle Nolan Northilt. Nolan North, Justice League'is. Justice League animatsioonis. Aeg läks tööle ka, teil on 22 minuti. 22 minuti toib, jah. Keegi viitsi nagu seda saadet lõpuni kuulata, kui 22 minutit vaikus lihtsalt. Kõne, mis see võiks olla? Kuidas Sten ja Allan praevad siin? Tõmba vihja peale. Jah. Selle ma ei ole kõige uhkem, aga okei. Selle kange, see nimi filmis, siis sellest kangelasest on eraldi tulnud ka film välja, eks ju enne. On ta öelnud, see filmis sees, in the brightest day, in the blackest night, no evil shall escape my sight. Okei, siis on tõesti lihtne. Ma oleks pidanud kuridi. Let those who worship evil's might beware my power. See on Green Lantern. Olete te... Oi, jah, olen küll. Hästi, see läks küll lihtsalt. Mõtsin, et see lihtne küsimus näed. The Green Lantern on õige vastus. Mõtsin, kas tuleks see, kui... Fuck, ma ei tea, milline see on. Kai, mis iganes, oota. Green Lantern Kai. Mis asid on?
Mees, no. Meeste rahvas on või? What? Ei jätka veel. Ah, võin jätkata, jah. Kolmas küsimus, seis on 1-1 siis. Ah, jah. Siin võite tubedada, kui tahate, seda pole ammu keegi teinud nagu mingi põhjus. Ei julge tubedada. 2020. aastal 2020. Veel ilmuvale, ehk see mäng veel ilmub. Teosele annab Nolan North hääle tegelase nimega Bruno Durand. Aga mis selle siis eriliseks teeb on see, et vähemalt nii palju, kui ma lappasin, kus ta enda häält on läinud, siis seda tüüpi mängudele ta ei ole eelnevalt häält annud. Mis mänguga on tegemist? Mäng ilmub 6. oktoobril. Aeka! Aeka! See tundub olevat. Pole õrnevegi, mis 6. oktoobril ilmub. Mis selle nimi oli? Mille nimi? Selle tegelase. Bruno Durand. Bruno Durand. Tuleb nagu mingi rollikas. Juusu, et ta ei ole rollikatele annud. Bruno. Esimese pakumisena ma oleks öelnud, et Cyberpunk, aga see tuleb novembris. Võtaks, ma usun, et vihja. Jah, jah. Võtame vihja ära. Ma vaatan, kas ta rollikatele on annud. Kindlasti on väkki või? Me vitsi, leidsin, üks jätk, oodake. Teie aeg läheb, mitte minu aeg. Tüüke vend. Täitsa kootav, täiesti kootav. Kodud tegemata ja siis... Lappes. Lappes live. Vihe siis, kus ta on mul siin. Nii, vihe, tegemist on antud mänguseeria 14. osaga. 14, mida fuck? Üha laevas. Mis on juhal? Mäng see on? Ma ei tea, Warhammer äkki mõni tuleb uus välja. No see, ei, minu mõelest juba. Sellisele mängužanrile ta ei ole küll annud, jah, kuskilt meil ei jää. Mingi strateegia mängu. Ah? Strateegia mängu, järsku. Ei, ma ei... Kuradi 14. osa. Strateegia on ta küll teinud. Okei. 14. osa, what the hell? Additional voices. Ah, ta oli maafa kahes ka, ma ei tea. Cool. 14. osa. 14. osa. No, aga lappa neid samuseid, noh. Vahelduseks või? Ma eeldan, et see ei ole mingi väga tuntud mäng. Halo Wars 2 on strateega mäng, sealt on annud hääle. Jep. Palju meil on alla minuti või? Minut on aega veel ümmarguselt. Kelduda. Googleda Games Coming Out 6. Ei, ma ei oska nagu vastata sellele küsimusele. Mul ei tule, mis on nagu 14. osa. Just, jah, see... Mis tuleb 6. oktoobril veel? Üldse. Mis üldse tuleb? Mis tuleb üldse veel? Ma tahaks teada... Millil seal seerial üldse 14 osa on? Jah, kuule, ei no Final Fantasy on ju põhimõtteliselt 15. Jah, seal on isegi siis rohkem. Jah, aga kuulajad võiks kommentaaridesse ka jätta see... Et kas nemad teadsid kohe niimoodi ilma googeldamata, mis... Ma arvan, et need Diablo 3 küll teadsid. Jaa. Võibolla. Aga ma arvan, et seda teist küsimust nad ei teanud. Ja ma ei oska öelda. 5 sekundit on jäänud. 5 sekundit? No ega ikka väga ikka ei tule siis 5 sekundiga. No ma annan teile lisa 10 sekundit, sest ma otsisin mingisugust asja ka. 10 sekundit. Mida me teeme selle 10 sekundiga nii? Allan. Ma arvan, et paneme lihtsalt puusalt, et võibolla tõesti mingi Warhammer. Ei, ma ei tea üldse, mis võiks ilmuda. Välgi siis mõne mängu nimi. Warhammer. Warhammer, jah. Kahjuks on vale vastus. Arvata võis. Õige vastus on Dirt 5. See ei ole 14. No see on... Wikipedia andmetele loetakse Colin McRae'sid kõiki selle osadeks. See on kõige sitem vihja üldse. See on veits segaduse vihja. See on ikka, seal on spin-off seeriad ja värgid. Ma appelleeriks. Ja Wikipedia ei ole... On. Ma appelleeriks selle peale. Sõnaga, 2-1 te kaotate jälle. See on väga ebaaus vihe esiteks. Mida, ma oleks... Mingi perri. Ei viitsi nagu. Sittade kaotajatega. Ühesõnaga, seis on 2-1. Mina olen kemoturniiri jumal ja te ei vaidle. Lappa kõtta. Nii. Neljas küsimus. Olete valmis? No nii. No, mis vahet seal on?
nii, mis vahet on üle? Nii. Vastavalt, me nüüd lõpetame selle Troi ja Nolani teema ära, et nende kohta ma rohkem ei küsi, aga küll ma küsin teraapia kohta. Vastavalt 2017. aastal teostatud videomängude terapeutilise psühholoogia uuringu tulemusena, mis on siis Front Security poolt, parandab märgatavalt just see legendaarne mäng kognitiivsust vanematel inimestel. Jeesus Kristus. See on väga legendaarne mäng. No nii. Oh, fuck. Ma mäletan kõik, sellest räägite. Teil kõigil on olnud see mäng ja te kõik olete arvatavasti mänginud seda mängu. Tetris. Tetris, ma ei tea. Ma ei näinud seal. Seal oli päris palju erinevaid neid mänge, mis mida teeb inimestega. Head ainult, head. Sudoku äkki. Arvutimäng. Arvuti. No. Arvuti sudoku. Siin nagu täpsustame sellist asja. Väevel, paguta vihja. Võta jah, vihja. Peamiselt tuntakse mängu see läbi, et see on enamuse kui mitte kõigi inimeste arvutis alates 1995. aastast olnud. Solitaire või Minesweeper. Pakuks solitaire. Jah. Mõelge rahulikult, seal on veel mänge. Pinball. Pinball oli ainult Windows XP peal. Ja 2000 peale. Spider solitaire. See oli kauemate peal vist. Ma pakuks, kas solitaire või Minesweeper M-kumb nendest. Oh. Tegelikult Minesweeper võibolla isegi. Kõrgelt mina isegi ei saa Minesweeperist aru, kuidas vanurid saavad aru sellest. Aga selle, ma ei tea. Aga läheks pigem kaardimängu peale. Kaardimängud. Mis sa arvad? Kumma paneme? Fuck, mina ei tea. Mina oleks, pohvi paneme solitaire. Jah, solitaire. Ma ei suuda. Te vastus on siis solitaire või? Jah. Tahaks nagu täpsustust võidagi saada teilt. Et selles mõttes, et see solitaire nagu on solitaireid on mitu tüüpi, ütleme niimoodi. Et ma võibolla nii palju küsiks ja aitaks. No seal oli spider solitaire ja siis oli see mingi, mis see ja, oli see, Freeze. Ja siis oli tavaline solitaire, eks? Ja. Et selles mõttes, et tegelikult, et kõik on solitaire tüüpi mängud, on, aga milline? Lihtsalt tagusid. miks sulle ei kõlba vastus solitaire? Miks sa tahad nagu... Sest see on aidata teid või? Ma ei aita siis rohkem. Mis? Öelge, see on nagu see üks vindu. Sa kuule sa aitasid enne ka selle vihjega? No ütle siis, me ei mängi ära. Lõplik vastus palun. Pakun siis... Mina ei tee vahelt neil. Pakun spider solitaire. Ja vale vastus, õige vastus on Free Cell. Milline see Free Cell on? See on see, kus mõlemal pool üleval on neli, vaata. Sa hakkad üles lappama nagu kõtte. Fuck everything. Fuck everything. Jumal lihtsalt küsimus. Ta on aga ise nii pessimistlikult meelestatud nende küsimuste peale. Aga viimane lihtne, ma üldse ei imesta, kui see on juba siin olnud, sellepärast kui ma valmistin ette, siis mul tundus tuttavana see. Nii. Te saate ühe punkti mängu panna ja selle ta panete mängu. Ja küsimus on siis selline. Loetele küsimus. Vastavalt Wikipeediale... Oi, Jesus. Peaks tegema Wikipeedia vaba kematurniiri. On ilmunud alates 1981. aastast 13 erinevat Wolfensteini mängu. Palun nimetage suur enamus neist, ehk 9. See ei olnud nagu väga Troy Bakeri ja Nolan Norti see. Jah. Wolfenstein 3D. 3D siis oli see mingi Spear of Destiny. Return to Castle Wolfenstein. Return to Castle Wolfenstein. Siis oli Enemy Territory. Wolfenstein, lihtsalt 2009. Siis on Wolfenstein New Order. New Order. Siis on New Colossus, Youngblood. Jah. See on
oota, palju neid kokku pidi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 veel. 8 on, jah. 7 on. Spearus testi nii panid või? Aa, ei panid, jah. Old Blood, The Old Blood. The Old Blood, ei. Young Blood ja The Old Blood. Kaks erinevat, on 9 täis. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kus ma ühe kaotsin? Ma ei tea. Ja 9 täis. Siis 3D-l oli mingi lisapakk oli veel, aga ma ei mäleta, mis... Siin ei ole neid lisapakke, siin on teismega, okay. Et vist tundub olevat. Või noh, see nii-öelda mingi teise ala pealkirjaga oli see 3D veel, aga ma mäleta seda. Mingi Christmas edition oli ka, ma mäleta. Kus oli, jah, reaalselt seal oli mingi jõuluvana kostüümi. Hitler oli jõuluvana, mitte see. Noah's Ark 3D. Aga rohkem ma küll ei tea neid. Mis esimene, 81. aastal ilmunud Wolfi nimi oli? Mingi asi. Ah, Wolfenstein 2D oli ju ka vist. Ei, mingi siuke. Või see oli Duke Nukem 2D. Duke'l, jah. Aga 19. Nii või näe. No aga ikkagi siin on veel minut aegadel mõelda. Mis siin ikka? See. Millistes nendes mängudes on mänginud Troy Baker või Nolan North? See on teile liiga palju. See, palun nimeta 244 513. Ootan, mõtlen, kas mingi oli veel Wolfenstein. Ja... Wolfenstein! Wolfenstein! Mis asi see oli? Mis see ole? Ei tea, jah. Kindlasti. Palju neid kokku üle üldse oli? 13 või? 13 näitab ja vastab kõik üle. Ei tea. Pane... Mingi Wolfenstein 64 või? Ei. Pigem ei. Pigem ei. Jääme nende 9 juurde. Kindla ja. Peale lähete. Jah. Kui te ühe veel ära ütlete 20 sekundiga, ma annan lisapunkti teile ja mäng lõpeb viigiga. Teeme asja põnevaks. Kas nad suudavad seda? Ja võin spoilida lõppu ära juba. Ei, mul ei tule üldse meelda. Muidu me oleks öeld selle juba, ma arvan. 2019 oli kaks tükki välja, ühe nimetsite, teiste nimetsite. 2019 oli kaks tükki. Ah, see oli see kuridi VR teema. Jaa, see oli Cyberpilot. Aeg läbi, kahjuks te ei jõunud aega sellega. See läheb kirja. Cyberpilot oli ka. No eks ma siis halastan teile ja paneme kirja selle tänane mäng lõppes viigiga. 3-3. 81 oli esimene siis Castle Wolfenstein. Teine on Beyond Castle Wolfenstein. 84 siis. 3D oli 92, Spear of Destiny 92. Return to Castle 2001, Enemy Territory 2003. 2008 tuli Wolfenstein RPG välja. What the fuck? Mis asi? RPG. Kaks termine võtsevad kirjas on. Oota. Näe, valmis seda peab googeldama kohe. Teeb published EA Mobile game. Ne. What the fuck? What the fuck? Ilus. Vaata, kas ta tuli. What the fuck? Ta ei ole isegi reviewtud. No, tõndab, see on veel veidram fakt, kui EA Mobile peal tuli välja iOS-ile Javas ka. See on veel veidram fakt, kui Haade Taneli viimane video, kus on top 6 Eesti kallimat müügis olevat maja. Mida vitt. Nice. Peale siis RPG tuli 2008 Wolfenstein lihtsalt. 2014 New Order, 2015 vana veri, 2017 Wolfenstein 2 The New Colossus, 2019 Youngblood ja 2019 Cyberpilot. Mille ta siis nibin-nabin siin viimase sekundi viskadega sisse saite. Wolfenstein RPG tähesti on, jah, sõike asi on olemas. Rits. Kõrd ma valetan või? Jah. No, on põhjus kahelda. Sinu algallikad ei ole just kõige usaldusväärsemad. Wikipedias on alati referentsid olemas. Aga no mis seal ikka? No selles mõttes, et aitäh, et teema antsite. Kolm küsimust olid siis Nolani või Troi kohta. Üks küsimus oli teraapia kohta. Ja üks oli väga hea küsimus Wolfensteini kohta, mis on meile väga meeldinud. Ja. Tõenäoliselt on väga meeldinud, jah. Jeesus Kristus. No cool. Aga näete, viigiga lõppes 3-3 üldseid, siis 2-1 Tommile. Jah. Viik saime mõlemad punkti. Aa, jah. Selles suhtes küll. Cool. Oled nõus sellega, oled nõus, jah. Jah. Hea, kõne küll.
Nojah, siis pettumusse silmata. Jääme lootma, et tulevikus siis veelgi parem. Läks napilt, jah. Ja õige vastus käis Diablo puhul ei käinud läbi, aga näiteks Free Celli puhul käis õige vastus läbi. Mm-hmm. Nojah. Te peate enesekindlad olema. Mis osas siin enesekindlas oleks aidanud? Ma oleks lihtsalt enesekindlalt öelnud. Spider Solitaire, tira, ma tean, muidugi, obviously. Obviously. Ei, Free Cell oli. Free Cell, jah. Ei, aga ma olin enesekindel. Kõle, aga lõpetame enesekindlalt ära. Lõpetame enesekindlal noodil, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!